100, al mine búgin biz 108-diń mákanındamız. Mine, jas balalar óziniń kewilli waqtın ótkizip atır. Atıń kim? Shaxrux. Shaxrux, ana? Abbas. Abbas. Biybars. Biybars. Nurmuxammed. Nurmuxammed. Erasıl. Erasıl. Al endi kanikul qashan baslandı? Baslandı ma? Yaq, birinshi kún baslanadı. Birinshi kún baslanadı. Al endi waqıttı qalay ótkizip atırsızlar? Mine. Jaqsı. Qanday? Mına atın ayt, pátpelek tıǵıp ushırıp atırsızlar ma? Awa. Jáne qanday neler menen oynap atırsızlar? Láńgi ma, ne zat? Oyın. Oyın oynap atırmız ǵoy, áytewir. Ha, teppek ne? Teppek bárin oynap atırmız. Ha. Sen veligin qashan aldıń? Jaqında aldıń ba? Ha, Ukrainadan keldi ma? Mine, usınday qılıp bizlerdiń 108-diń jasları waqtın xosh ótkizip atır. Sizler menen xayırlasıp qalamız. Efirde sizler menen 108-diń jigitleri boldı.